dey. Wetin happen now? You see that Yoruba girl? That girl that wey dey live for Nnadozie house. Bisola? Bisola. She dey come. Na today I see am, I don see am, she dey come. Wetin concern you say Bisola dey come now? You know say I like that girl well well. I go tell am today. See you. Na this kind English wey we dey carry dey talk to each other, na you go tell am. See, you no know me o. You no know say that time wey I travel, na oyibo grammatical I go learn. The way you even talk am show me say you learn am well well. I learn am. When she come now, you go see as I go take. No problem. I go blow grammar. You go still see her now. She go still come. Make we just wait. As I dey come, I see am. And I run. I say make I tell you first. Make you go wait for checkpoint. Make I tell you first. Anti-police. You sabi am well well. Make I tell you first. You go see am now. Today, I go just catch am. Me and am. See, she dey come. You see? She dey come. Where you dey go? Stay here. Eh? Hello. What do you want? Greeting. Okay, what do you want? Me. Loving you. Loving you. Wait, what's your name? Me, Mr. Ogoro. And your level of education? Education? Me? Standard 6. Standard 6? Yes. What do you do for a living? Me, medicine. Medicine. Oh God. Okay, tell me, why do you love me? Why? You see, and I can see you're very stupid. Nonsense. Abeg, come. No go cry for main road o. No dey go house, no dey go. I get drug for house before BP go start. But you see say I finish am. You finish am well well. I finish am. Yeah, as you take finish am, make I call you idiot. She don confuse. Yes, confuse, call you idiot. Thank you for watching. Please subscribe to our channel, Jumel TV. See you next Saturday. Thank you.